8 poèmes et un conte. Simone Weil. À une jeune fille riche. Climène, avec le temps je veux voir dans tes charmes sourdre de jour en jour, poindre le don des larmes. Ta beauté n'est encore qu'une armure d'orgueil, les jours après les jours en feront de la cendre. On ne te verra pas éclatante descendre, fière et masque baissé, dans la nuit du cercueil. À quel destin promise en ta fleur passagère glisses-tu? Quel destin, quelle froide misère viendra serrer ton cœur à le faire crier? Rien ne se lèvera pour sauver tant de grâce. Les cieux restent muets pendant qu'un jour efface des traits purs un teint doux qu'un jour a vu briller. Un jour peut te blêmir la face, un jour peut tordre tes flancs sous une faim poignante, un frisson mordre ta chair frêle, naguère au creux de la tiédeur. Un jour, et tu serais un spectre dans la ronde, las qui, sans arrêt par la prison du monde, court, court, avec la faim au ventre pour moteur. Comme un bétail la nuit par les bancs pourchassés, où trouver désormais ta main fine et racée, ton port, ton front, ta bouche avec son pli hautain? L'eau brille. Trembles-tu? Pourquoi ce regard vide? Trop morte pour mourir? Reste donc, chair livide, tas de loques prostrées dans le gris du matin. L'usine ouvre. Iras-tu peiner devant la chaîne? Renonce au geste lent de ta grâce de reine. Vite, plus vite, allons, vite, plus vite. Au soir va-t'en, regards éteints, genoux brisés, soumise sans un mot. Sur ta lèvre humble et pâle qu'on lise l'ordre dur obéi dans l'effort sans espoir. T'en iras-tu les soirs aux rumeurs de la ville pour quelques sous laisser souiller ta chair servile, ta chair morte changée en pierre par la faim? Elle ne frémit pas lorsqu'une main la frôle. Les reculs, les sursauts sont rayés de ton rôle. Les larmes sont un luxe où l'on aspire en vain. Mais tu souris. Pour toi les malheurs sont des fables. Tranquille et loin du sort de tes sœurs misérables, tu ne leur fis jamais la faveur d'un regard. Tu peux les yeux fermés prodiguer les aumônes. Ton sommeil même est pur de ces mornes fantômes, et tes jours coulent clairs sous l'abri d'un rempart. Des morceaux de papier plus durs que les murailles te gardent. Qu'on les brûle et ton cœur, tes entrailles seront frappés de coups dont tout l'être est brisé. Mais ce papier t'étouffe, il cache ciel et terre, il cache les mortels et Dieu. Sors de ta serre, nue et tremblante, au vent d'un univers glacé.
Vers lu au goûter de la Saint-Charlemagne. Lycée Henri IV, 30 janvier 1926. J'entends des chants, des cris, des appels et des rires. Quels sont ces jeunes gens qui semblent si joyeux? Quand pour nous les destins toujours deviennent pires, quelle est cette lueur que je vois dans leurs yeux? Les uns sont des enfants, d'autres presque des hommes, mais un même bonheur illumine leur front. Quel paradis voient-ils éteints dès qu'on les nomme? À quoi songent-ils donc dans le trouble où nous sommes? Est-ce à ce qu'ils accompliront? 12 jeunesses illuminées, des plus clairs regards du matin, tu marches d'année en année à la rencontre du destin. Les yeux sur les pures étoiles, tu vas vers l'avenir sans voile. Tu marches parmi les clartés, le regard libre et les mains vides, au-devant des aubes splendides qui se lèvent sur les cités. Ivre de l'ivresse du sage, tu bois l'air pur, candide et clair. Tu crois ouïr un divin message dans ce silence plein d'éclairs. Libre de parfums et de rêves, tu dédaignes les fleurs trop brèves. Tu vas dans la paix de l'éveil, foulant la neige inviolée, et ne voyant dans la vallée que les libres jeux du soleil. Tu vas, forte, innocente et pure, tenant un glaive dans ta main. Tu crois que l'éclat d'une armure siérait sous ce soleil divin. Libre et soudain comme un miracle, ton pur regard est un oracle pour tes aînés trop soucieux qui se demandent sans réponse quel destin les astres annoncent à ces jeunes silencieux. Car les destins présents sont mornes et tragiques. Le pain aux citoyens parfois vient à manquer. Le peuple fatigué des luttes politiques déjà s'irrite et tremble et commence à gronder. Au loin, notre pays voit en de mornes guerres combattre ses soldats encore presque enfants. Ici, de durs soucis font les regards austères. Que peuvent donc songer dans toutes ces misères ces jeunes hommes triomphants? Peut-être devant eux ils voient, comme en un rêve, passer cet empereur dont nous fêtons le nom. Ils voient des bras levés qui s'abattent sans trêve, entendent des coups sourds plus beaux que les canons. L'on brandissait alors Durandal et Joyeuse, les glaives au soleil scintillaient par éclairs, et sans cesse passaient, troupes victorieuses, bien droits sur leurs chevaux dans leur joie orgueilleuse, les chevaliers au regard clair. Ils luttent ces héros, hardiment d'homme à homme, le glaive teint de sang, mais le cœur toujours pur. Au ciel, l'ange sourit au soldat qui le nomme, et le guerrier combat plus ardent et plus sûr. C'est pour Dieu que l'on lutte, et pour la douce France. Autour du chevalier qui meurt, joignant les mains, les trois vierges de Dieu viennent, beaux cœurs qui dansent, la charité, la foi, la candide espérance, pour lui dévoiler les destins. Cependant que ses pères l'emportent vers la terre, 12 terres de France où son corps dormira, puis retourne combattre, et de nouveau la guerre gronde, et l'on rivalise à qui le vengera. Le mort s'ajoute aux morts, d'autres blessés sans cesse, par le glaive frappé, s'ajoutent aux blessés, puis sans même sentir ce glaive qui les blesse, se lèvent pour frapper, frapper avec ivresse, tant que leurs bras en sont lassés.
Et le jeune homme ardent qui songe à Charlemagne veut à son tour combattre et lutter et mourir. Marcher, marcher sans fin, par val et par montagne, à la suite d'un chef, et sans songer à fuir. Un sang jeune et bouillant dans ses veines ardentes s'épand. Il ne sait pas que les temps sont passés où l'homme frappait l'homme avec ses mains sanglantes et nourrissait sans fin ses ivresses brûlantes avec des crânes fracassés. Le jeune homme à présent ne peut plus dans la guerre assouvir son besoin d'agir et de lutter. Les soldats d'aujourd'hui luttent, combats sévères, s'englaivent dans la boue et sans pouvoir frapper. Mais s'il ne peut rêver de suivre cette route, mais s'il ne peut rêver d'imiter ces soldats, qu'il ne s'afflige pas, et plutôt qu'il écoute en lui sourdre une voix plus forte que le doute, qui l'appelle à d'autres combats. Car ces temps ne sont plus où l'homme allait en rêve, s'enivrant vainement de vaines actions. Nous, il nous faut combattre en des combats sans trêve, plus beaux que les combats entre les nations. Ce qu'il nous faut dompter, nous autres, c'est le monde. Étreignant l'univers de notre forte main, il nous faut établir le droit, la paix féconde, et partout imposer notre empreinte profonde sur les choses et le destin. Partez donc, jeunes gens, dans l'ardeur de votre âge. Partez, forts et virils, pour des combats si beaux. Par deux grandes vertus, patience et courage, soyez vainqueurs de tout, et même des tombeaux. Plutôt que Charlemagne, invoquez cette sainte qui fut par son grand cœur plus forte que la mort, telle que l'invoquait le Français dans sa crainte lorsqu'il la regardait, sans menace et sans plainte, veiller sur la ville qui dort. Éclair. Que le ciel pur sur la face m'envoie, ce ciel de longs nuages balayés, un vent si fort, vent à l'odeur de joie, que naissent tout de rêves nettoyés. Naîtront pour moi les humaines cités, qu'un souffle pur a fait naître de brume. Les toits, les pas, les cris, les sans-clartés, les bruits humains, ceux que le temps consume. Naîtront les mers, la barque balancée, le coup de rame et les feux de la nuit. Naîtront les champs, la javelle lancée, naîtront les soirs, l'astre que l'astre suit. Naîtront la lampe et les genoux ployés, l'ombre, le heurt au détour de la mine. Naîtront les mains, les durs métaux broyés, le fer mordu dans un cri de machine. Le monde est né, vent, souffle afin qu'il dure, mais il périt recouvert de fumée. Il m'était né dans une déchirure de ciel vert pâle au milieu des nuées. Prométhée. Un animal hagard de solitude, sans cesse au ventre un rongeur qui le mord, le fait courir tremblant de lassitude,
pour fuir la faim qu'il ne fuit qu'à la mort. Cherchant sa vie au travers des bois sombres, aveugle quand la nuit répand ses ombres, au creux des rocs frappés de froid mortel, ne s'accouplant qu'au hasard des étreintes, en proie aux dieux, criant sous leurs atteintes. Sans Prométhée, homme, vous seriez tel. Feu créateur, destructeur, flamme artiste, feu héritier des lueurs du couchant, l'aurore monte au cœur du soir trop triste, le doux foyer a joint les mains, le champ a pris le lieu des broussailles brûlées, le métal dur jaillit dans les coulées, le fer ardent plie et cède au marteau. Une clarté sous un toit comble l'âme, le pain mûrit comme un fruit dans la flamme. Qu'il vous aima pour faire un don si beau. Il donna roue et levier aux merveilles. Le destin plie au poids faible des mains. Le besoin craint de loin la main qui veille sur les leviers, maîtresse des chemins. Ô vent des mers vaincu par une toile, ô terre ouverte au soc, saignant sans voile, abîme où frêle une lampe descend. Le fer court, mord, arrache, étire et broie, docile et dur. Les bras portent leur proie, l'univers lourd qui donne et boit le sang. Il fut l'auteur des rites et du temple, cercle magique à retenir les dieux loin de ce monde. Ainsi l'homme contemple, seul et muet, le sort, la mort, les cieux. Il fut l'auteur des signes, des langages. Les mots ailés vont à travers les âges, par monts, par vaux, mouvoir les cœurs, les bras. L'âme se parle et tâche à se comprendre. Ciel, terre et mer se taisent pour entendre. Deux amis, deux amants, parler tout bas. Plus lumineux fut le présent des nombres. Les spectres, les démons s'en vont mourants. La voix qui compte a su chasser les ombres. L'ouragan même est calme et transparent. Au ciel sans fond prend place chaque étoile. Sans un mensonge, elle parle à la voile. L'acte s'ajoute à l'acte, rien n'est seul. Tout se répond sur la juste balance. Il naît des chants purs comme le silence. Parfois, du temps s'entr'ouvre le linceul. L'aube est par lui une joie immortelle, mais un sort sans douceur le tient plié. Le fer le cloue au roc, son front chancelle. En lui, pendant qu'il pend crucifié, la douleur froide entre comme une lame. Heures, saisons, siècles lui rongent l'âme. Jour après jour fait défaillir son cœur. Son corps se tord en vain sous la contrainte. L'instant qui fuit disperse au vent sa plainte. Seul et sans nom, chair livrée au malheur. À un jour.
Hors des brumes, le jour se lève par-delà les cimes des monts. L'univers va chasser le rêve. Qu'ils paraissent, adieu les démons. Quand la clarté pâle et glacée pénètre l'âme, traversée soudain de ses traits déchirants, du frisson de chaque herbe frêle, qu'un silence monte et se mêle sans terme au désert transparent. Quel cœur ne fend si la subite et douce atteinte du matin défait l'ombre où tout bas s'agite, doute, remords, peur du destin. La grâce lui fait mal, il saigne devant les plaines où l'eau baigne des plis de brouillard délicat, la ramure qui tremble nue, l'aile qui glisse suspendue, l'air inondé d'un faible éclat. Jour naissant, jour fait de rosée, si clair dans l'âme et dans les cieux, toute cette splendeur posée comme une caresse en tout lieu nous reviendra tendre et limpide. Le soir à travers l'air fluide en comblera le pré mouillé. Mais avant que le soir descende et parmi nous calme s'étende, ô jour que tu seras souillé. Chaque minute au jour qui monte, quand elle a fui d'un vol muet, après elle laisse la honte que recueille l'instant qui naît. Partout quelque bouche soudaine s'ouvre et vient ternir d'une haleine les jours et les douces saisons d'être hier encore sans larmes, qui maintenant n'ont plus qu'alarme, vains travaux, détresse et prison. Quel effort tord les destinées dont l'or, le fer, le sort, les lois écrasent les vastes années dans l'espace d'un peu de voix. Quand les lèvres inattentives laissent sur les foules captives tomber ces mots si lourds de temps, les heures croulent en poussière, la clarté touche les paupières, elle a déserté les instants. Pourquoi blesser de ton aurore les yeux des vaincus, jour morné? Ils sont là qu'il leur faille encore voir luire un soleil condamné. Un jour mort et trop long à vivre. L'aube amère ordonne d'en suivre le cours affreux sans chanceler. Le cœur, les genoux leur défaillent. Il faut pourtant debout qu'ils aillent où l'âme ne veut pas aller. Mille fois mille âmes désertes saluent ce jour déjà perdu. Ces mille et mille jours inertes sont un jouet vil et vendu. Quelques joueurs hantés d'images, le regard au loin des âges, ignorent que le jour paraît. L'aube et le soir ne sont que songes, si comme un glaive au cœur n'en plonge la brève et lumineuse paix. Aveugle il foule et brasse, avenirs passés et présents, toujours sans savoir quoi qu'ils fassent dans leur fin des jours et des ans, se rassasier d'aucun nombre. Leurs mains croient, se crispant dans l'ombre, tenir les siècles malheureux. En vain l'axe des cieux est juste. Jour frêle et sacré, jour auguste, jour, tu n'es pas éclos pour eux. Pour qui, hélas, viens-tu d'éclore? Ces jeunes êtres effondrés, voulais-tu les baigner d'aurore parmi les champs non labourés? Du gris sur leurs faces boueuses, loin des mains pour eux seules soigneuses, ils sont à terre pour toujours, la bouche ouverte sans prière, l'œil insensible à la lumière, dépouillés de leur part de jour.
D'autres, nus, sont couverts des gouttes de l'aube au travers des chemins. Vers tous les habitants des routes, ils tendirent leurs vaines mains. On charge comme de la terre les os qu'a rongé la misère, que nulle terre n'a nourri. Et d'autres que d'autres qui gisent, les jours passés leur interdisent de te voir, jour qui leur sourit. Jour sans force, la pierre même tu ne pourras la traverser. Un mur te retire à qui t'aime, et des murs en plomb vont peser jusqu'à la nuit sur les poitrines. Du tumulte lourd des usines, des marchés de chair à souiller, du fond des prisons immuables, montent les regards misérables. Quels rayons daignent les baigner? Tout est clos sur la foule obscure dont tremblent les membres liés. Ô destin soumis à l'injure, aux longs efforts humiliés, que les claires plaines sont grises. Même dans la tiédeur des brises, même en marche au milieu d'un champ, l'opprobre et la stupeur amère auront interdit ciel et terre tout ce jour au jour caressant. Mais plus de nuit couvre l'espèce qui fourmille par les cités. Des êtres à la chair épaisse dont l'esprit dort sous les clartés. Ils ne tressaillent qu'à la foudre dès que pour détruire et dissoudre elles tombent les traversées. Ce jour heureux qui vient de naître, nul n'aura-t-il su le connaître lorsque son cours devra cesser? Faible rire brillant de larmes, début d'un jour parmi les jours. Viens, prends-nous, lève les alarmes, monte, illumine, allume, accours. Ta flamme glisse d'heure en heure, ton aile à l'éclat calme effleure tour à tour les pâles pays. Les airs sont en fleurs sur tes traces, qu'une fois par les lents espaces, on veille alors que tu jaillis. Que d'un chant d'ange l'aube appelle, un cœur soudain muet et clair, à la douceur de la nouvelle qui palpite et parse dans l'air. Que ce long jour lui soit le pacte qui joigne sans fin l'âme exacte à la balance innée aux cieux. Ô long jour qu'il va boire à vide, passe et le comble par un vide qui fait de lui l'égal des dieux. En vain vont pâlir sur la plaine ce soir les suprêmes lueurs. Le ciel en vain mouvant entraîne les sereines heures ailleurs. Ce jour de céleste silence livre à jamais au monde immense un esprit transpercé d'amour. Même si son moment s'apprête et si le sort aveugle arrête, que soit venu son dernier jour. La mer. Mer docile aux freins, mer soumise en silence, mer éparse aux flots enchaînés pour toujours, masse offerte au ciel, miroir d'obéissance. Pour y tisser chaque nuit des plis nouveaux, les astres au loin sans effort ont puissance. Lorsque le matin vient combler tout l'espace, elle accueille errant le don de la clarté. Un éclat léger se pose à la surface, elle s'étend dans l'attente et sans désir, sous le jour qui croît, resplendit et s'efface. Les reflets du soir feront luire soudaine l'aile suspendue entre le ciel et l'eau.
les flots oscillants et fixés à la plaine, où chaque goutte à son tour monte et descend, demeurent en bas par la loi souveraine. La balance au bras secret d'eau transparente se pèse elle-même, et l'écume et le fer, juste sans témoin pour chaque barque errante. Sur le navire, un fil bleu trace un rapport, sans aucune erreur dans sa ligne apparente. Mer vaste, ô mortel malheureux, sois propice, pressé sur tes bords, perdu sur ton désert. À qui va sombrer, parle avant qu'il périsse. Entre jusqu'à l'âme, ô notre sœur la mer, daigne la laver dans tes eaux de justice. Nécessité. Le cercle des jours du ciel désert qui tourne parmi le silence au regard des mortels, gueule ouverte ici-bas où chaque heure enfourne tant de cris si suppliants et si cruels. Tous les astres lents dans les pas de leur danse, seule danse fixe, éclat muet d'en haut, sans forme malgré nous, sans nom, sans cadence, trop parfait que ne revêt aucun défaut, à eux suspendus, notre colère est vaine. Calmez notre soif si vous brisez nos cœurs. Clamant et désirant, leur cercle nous traîne. Nos maîtres brillants furent toujours vainqueurs. Déchirez les chairs, chaînes de clarté pure. Clouez sans un cri sur le point fixe au nord, l'âme nue exposée à toute blessure, nous voulons vous obéir jusqu'à la mort. Les astres. Astres en feu, peuplant la nuit les cieux lointains, astres muets, tournant sans voir toujours glacés, vous arrachez hors de nos cœurs les jours d'hier, vous nous jetez au lendemain sans notre aveu, et nous pleurons, et tous nos cris vers vous sont vains. Puisqu'il le faut, nous vous suivrons les bras liés, les yeux tournés vers votre éclat pur mais amer. À votre aspect, toute douleur importe peu. Nous nous taisons, nous chancelons sur nos chemins. Il est là dans le cœur soudain, leur feu divin. Conte. Les lutins du feu. Le bal allait, allait. Les lutins sautaient leur joyeuse sarabande, plus haut, toujours plus haut. Les robes de lumière se frôlaient, rouges, jaunes, orange doré, projetant tout autour des lueurs fantastiques. Ils dansaient, les lutins de flamme, sur les bûches craquantes et le bois fendu. Ils dansaient avec ivresse, bondissant et s'entrechoquant. Ils dansaient toujours le peuple joyeux des Flogos, conduit par le plus grand, l'empereur, le Mégistos. Ils sautaient en le suivant, s'arrêtant parfois pour baiser ses pieds brûlants.
il dansait toujours le peuple des âmes candides, des âmes des enfants qui ne sont pas encore nés. Attendant leur tour d'être des hommes, les lutins se poursuivaient sur les bûches crépitantes. Tout à coup, une grande lueur s'éleva, et tous jetèrent de brûlantes étincelles. Au-dessus du feu flambant, une flamme avait élevé sa tête altière, et dans les crépitements, on entendit ces mots. Phaedros Mégistos estin, Phaedros et Mégistos. Et la tête brillante de Phaedros s'illumina de fierté, tandis que tous, petits et grands, lui baisaient humblement les pieds, lui demandant « Quel est ton bon plaisir ?» Il donna alors la main à sa belle fiancée, Chrysé à la robe d'or, et dansa une orchésis, la danse la plus exquise des Flogos, où l'on ne distinguait que des tourbillons de flammes bleues, rouges ou dorées, où l'œil ne pouvait les suivre, où tous se confondaient dans une poussière enflammée. Tout à coup, tout devint obscur, et une voix sanglotante cria en crépitant « Phaedros Mégistos n'est plus, Phaedros Mégistos est mort !» La danse cessa. Il n'y eut plus que des sautillements saccadés. Tous laissèrent là leur couleur brillante et revêtirent leurs robes de deuil d'un bleu livide. Ils pleuraient silencieusement des larmes d'or. Après quelque temps, tous recommencèrent à danser, sauf Chrysé, ayant à leur tête le lutin Képhalé. Mais par instants, au milieu des éclats de rire, des sanglots désespérés se faisaient entendre. Soudain, des centaines d'étincelles sanglantes s'abattirent sur les danseurs, lancées avec une telle force qu'elles les obligèrent à se prosterner. Tous devinrent livides de peur, quand tout d'un coup on vit derrière une bûche la tête du lutin Clétès, qui portait le talisman de Phaïdros. Car vous savez bien, mes enfants, que tout Flogos porte sous sa robe le talisman qui lui donne sa hauteur, sa couleur, sa beauté, et que le vol en est puni de mort. « A-t-il volé le cadavre ?» s'écria avec horreur Chrysé en s'avançant vers la bûche. Mais les étincelles l'obligèrent à reculer. Et tous, blêmes, entendirent le bruit d'une lutte acharnée. Et tout à coup s'éleva une ombre d'un bleu livide, tandis que, fermant les yeux, tous s'écriaient « Le fantôme de Phaïdros !» Quand ils les rouvrirent, l'apparition avait disparu. Tout alentour était plongé dans l'ombre. Seules les cendres étaient rouges. Bientôt, les étincelles cessèrent, et les Flogos crièrent miracle, car Phaïdros apparaissait, plus brillant que jamais. Héméra, en effet, l'avait étourdi, mais non tué, et lui avait pris son talisman. Quand il reprit ses sens, ils se battirent. Phaïdros, dépouillé de sa robe, dut fuir un instant vers le bal, mais bientôt se jeta sur Héméra et l'égorgea. Phaïdros se jeta dans les bras de sa belle fiancée à la robe d'or, ce qui est le mariage des lutins, et ils dansèrent une orchésis endiablée, allant plus vite que le vent, jetant des étincelles où l'on ne pouvait les distinguer, où ils étincelaient, voilés par une poussière d'or.